Manipuri wari lekolna puduna lakchari ngasisu anaubo wari macha ama wari macha asigi mamingna ima chak lame haina mingtholi lobirasi ngasigi wari macha ima chak lame ningtham thagi numit sidi khanghaude nongan khibusu ngasai tani adubu yachangba matam yausilakle ngasidi indon halaktri nungtigi oirabadi lakpa matam yaurabani Rajani ngasaidagi chapu mahi thangat khrabani memcha pisak chak lamlam lagani adubu ngasidi ningai itau taude bora ama tharaduna awabu machu thoktraba phi ama illaduna podondagi karakpa amubu tengali du chi machet ama pairaduna kot kot tuna sanari kang sangu sangu mai mitta nganglari thoibasu phunga mapanda phamduna Hawai Tharak khokle Hawai Tharak tu ngasai dagi Rajani ga makhoi ani ingkhol dagi mallubani thoibadi ngasai dagi chatlage hairabani adubo Rajani na mamana kaithel kumlakpagi ngamok cha khu khamlebani nungthil telanga pairuraga thoiba nomagi soidana Indol Manjuri gi mayumda lai aduga kaithel kumlakpa ngai Manjuri na ngamok lerakpada thoibagi su saruk thungi nongan badagi chakngan charaga kaithel achouba kaduna pot tikluraga pot yoluraga yachangba matamda halai Manjuri na walakpa chingdu mama macha mayom thoktuna chak thongale chak lamduna memcha pisakna ningai tawi karigumba numitta memcha pisakna ningai tauba themba yaraktabadagi haibong natraga boroi hekpa chatle Nomagi chak chara ani sinatna karimata chadaba memcha pisakna boroi ubada ningai tauba tokhibasu kayani Indon Manjuri gi khuradudi Chandelda hazira suba chatle khurana paisa tharaktrabasu Indona magi imungi awat apa lehandana pale phaklongi thongdu khanghai haidorei Indon Manjuri kaithel kumlei thoibe ichasu leramidana se ngamok chause kaithel ngamok chabadi punsi nungsangi haibani haiduna ngamok saruk thunglaga chatlo ima khoina thiram lagani haiduna hek hairakpani adubu Indon Manjuri ngasidi wa amata ngangde kagi machida nga yolubagi lubak adu tharaga wakhanda ungi podongi mainganda memcha pisakna mamada yenglei tapna changlei Indon Manjuri na machadu chechet kole mamaidu uptharakliba sam adu sit nan khatpirami memcha pisakna oinare ima chak lame Indon Manjuri na thembirei ichabu chak lamabrane imana umangra anganba leira isidi cho umangra chaning de cho memcha pisakna haire machabu chechet kole phungada santhi akangba ama insillaga mai kam khatle Mamaidu humjilakpa maikhudu suktoktuna khangle Rajani na ngarubak adu phaktoktuna yengi nungtigi mamana ngarubak mathakta cheng mayom adu lonkhattuna purakpani ngasidi yaurapham thokpa pot adu yaroktabagum tawi mamana phunga mapanda murum sonduna leiribadu urei Rajani na mamagi khongkhut hamdoknaba khudengda ising piraga hanglei Ima chapu mahidi saure cheng do kadaino Manjuri na khumlei aduni ni ima na ngasai dagi khalli base ima gi lubak mathaktagi cheng mayom adu tahaurabani ima na phana lapna chattuna thirure phangdre icha sidi u mangra angan ba khara asi charo ima di chak pulamdre ima nong hek ngan baga cheng walugi lairabada lai changba haibaduni Mayam pumnamak phumbang na duna lebli memcha pisakna ningai tauri kanamatna su leiri haiba ningsing bidraba thoiba ngasidi tuminna imungdagi mapan thorakle mapanda thawan michak thorakle lamben mapangi arapagi thangmai thangatnarakle thoiba yumgi thongal hangdoktuna sorok lamjau tamlai khalai karigumba cheng mayom adu khulladuna
Charam chadatnaraba imung sida sinaba ngamlabadi nungaibagi ngamkhai leraroiko. Pukningda laibu waraurei onthokpa haibaduni. Migi mayada chagadaba chara amattangdusu hek munbiriba lai masu phatmande. Chatna thoiba chak amuktang leptuna khalai. Makhoidagi cheng khara laururaga pisira. Adubu Indon Manjurina lau haibasu yaroi. Amuk chatpa haurei. Ngasai nungtil chukpa inkhol machida kurak tanaraga sanabada waraduna mama halakpa ngaiduna leiraba memcha pisakti karimata pamde. Mahak chak lame. Pukningda mana khanjaki ngamu arauba apitpa aduga chaka thunga namaga mamana inbibado. Ngasidi memcha pisak asa torambani hawai thara kangsoiga ngabema araubagi mathelga adubu pumnamak ningba kaire. Mamagi pukningi awaba adu saruk yaba oina Rajanina mangra anganba adu ama charaga haihawi. Aisu ngasidi chakaya lamde. Pumnamaksi ningsingna thoiba chatle. Mahak kauba leite. Memcha pisakna ningai tahubado. Hanna tari ima chak lame. Thoibana lamjau sorokta chatliba mi khudingmakta changduna hanglai. Khalai. Kanagumana khunba yarom labadi awaman paisa piraga lauge. Mahakna achat awokta hangba horammi. Apamba pakhumdudi kanana supirakte. Adugi mahutta kana amana angawba haina laknabirami. Thoibadi hanba leite. Hangi achat awokta mathang matamdi sumhauki. Sorok chidaida bora suptuna leiriba ta gauradastu prap changlei. Thoibagi mamangda makutting thoklari. Thoibana furit khawda humlaga maduda yauramba boroi ani ahumkhak khubaktuda haplame. Handakti gauradastu magi maphamda changre. Lambida chatlamba misu masing hantarakle. Gari kanna marakta chele. Arapada thong sabagi yot hunthabagi shreng lauba makhol tare. Kaithel potlaki sagairaba sangi jinghada nungshitna yaibada grang lauba makhol thokhalle. Kaithel lairimbi da hauriba lai oiraba sana khongnang pambidu nungshitna wa humladuna nom bagum tawri. Kaithel potlaki lai oiraba kaw adu khu kamladuna khumangduna lengoi kotladuna uphul hawhalle. Nala mapanda hui ani khaksu sadum laknari kanna chiknari angam munari. Sekpi sangu pairei ama khakti electriki tarada chingduna lehawi. Thoibadi karimata thawoi birude pukningdadi thaje mahakna soidana phangani cheng mayom adu. Cycle thawba ani khak thoibagi nakta changsilai. Sida leire hainare. Thoibagi mayamaga marup amagani. Mayamaduna thoibabu chairaduna haire. Yumdana nang mangkhre haiduna yumthong khuding changduna thina hauri. Aduga nangna asuk thengbasida kaidoribano. Nang yumda yaukisano khangani. Mayambagi marup adugi cycle carrier da thoiba tongi. Wakhalda ungi mayambaduna chairi. Dada nangi cycle carrier da yeplibadu karino. Thoibana khanghaudana hanglei. Ibungo nang thibada kharai khangda makai ngasaidagi chenbada lambida taramba cheng mayomni ne. Kari cheng mayomni haiba thoiba tofam khangdana lerammi. Mana ngasaidagi ngaira ibasi cheng mayom adu natra. Maha haifam khangdana haraurami. Mayambagi cycle maningdagi cheng mayom adu chepthaduna yenglaga thoibana khanglau laurei. Dada cycle do khara kanna thawbiro. Kayadanone mana ka amuk thawdara aduna nang yumda yaukishan khangani. Thoibana hairei dada indon manjuri khoida hana amukta thawjilukisi. Cheng mayom adu pairaduna thoibana indon manjuri khoida changlei. Indon manjurina chak lamlaba memsa pisak pamladuna phunga mapalda phamlamle. Cheng mayom adu thoibana indon manjurigi makhutta pirammi. Indon manjurina cheng mayom adu harauna lausillaga tumliba memcha pisakpu amuktang chejet konsen ke.
ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫